see on kurb lugu, see on tõsine lugu. Meie oleme kaks teksad sellin, mu sõbri Villi ja mina ka. Ei meie sarnast Eesti ilmast leidu, mu sõbri Villi ja mina ka. Ennu me õppisime ühtenenud tundma, mu sõbri Villi ja mina ka. Ja hakkasime teda armastama, nii sõbri Villi kui mina ka. Enne ju särasin, mis tõusis meile tujus, mu sõbri Villi ja mina ka. Ta kallistades andis Villil musu ja vahel suunes ta mind ka. No meil see lugu ammu ununenud oli, mu sõbral Villil ja minu ka. Kui aga ühel päeval Villil tuli kiiri ja teise kirja sain siis ma. Neiu kirjutab, et asja lugu paha, on sõbral Villi ja minul ka. Et armastus ees peaks maksma raha, nii sõbral Villi kui mina ka. Kaks sõpra löövad kohtusaalist pilli ja kohtu otsust ootama. Üks näitab täpselt välja nagu Villi ja neile punkti peal kuima. No meil see kohtu otsus sild selline siis oli, kus sõbral Villi ja minul ka. Et lapsed jäävad Villi kasvatada, aga naist pean toitma. Meie oleme kaks, tegusavad lolli, mu sõbri Villi ja mina ka. No miks me hakkasime naisi armastama, ei sellest aru ma ei saa.